Abi geliyor. Hayır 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 hayır. Helal lan, güzel kurtardı. Çektin mi? Çektim. Ah. Ulan çok güzel çıktı adam. Abi. Süper çıktı. Efendim abi. Sebahattin abi, etkinlikteyim. Çok duyamıyorum seni. Debriyaj yemedi. Bak çalışıyor. Kim o gelen? Özkan abi. Yaşlı kurt. Adam. Felaket ya. Geliyor. Oo, helal olsun. Şaka gibi ya. 65 yaşında değil mi Özkan abi? Evet. Ama senin yaşın kadar tecrübesi var. Helal olsun abi. Çıkacaksın. Sen çık, ben belki yokuşta kalırım. Ah! Gazı kesme, dur motorun üstüne dur. 1 ile mi çıkayım, 2 ile mi? Yok. Ha. Ne yapıyor? İyiyim iyiyim, yok bir şey. Ha! Ben aynı hatayı... Özkan abi geliyor. 65 yaşında Özkan abi. Özkan abi. Gidiyor. Özkan abi tebrik ediyoruz. Suat abi geldi. Suat abi de çıktı, helal olsun. Muhtemelen. Yok, ben sıktım, gaz vermeden yanlışlıkla arkaya kaçtı direkt. İşte olsun, o kadar geri kaçmaz yine de. Keşke durmasaydın. Of. Oğlum dehşet çıktı ha.